Ameni debata na sumurung sias salut na roha, imanama ngaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nani haholongan ni Tuhata, berita nauli di Minggu Advent na paduahon, sadarion imana tersurat di Matius bidu tulu ayat sada rodi 12. Huzaha marihita tapi yuti hukma. Dungi di laun-laun nyari, hehema si Johannes Padidi marzamita di halongonan Judea. Nin nama, paubahamu marohamuna ay nunga songgop harajaon banua gijangi. Ibana do na pinabuan ni panurirang Jesaya uzu nanidokna, suara ni nama juju di halongonan, pature hamuma dalat di Tuhani, pahornob hamuma si dalanan nai. Ibulu ni utodo ulus ni Johannes, hulik kuling doho hosna, akasihapor doho situa niluba do si panganonna. Dungilaw ma pangisi ni Jerusalem manopo tibana, songoni do sudi halak Judea, rodi saluhut akan namaringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidihon si Johannes manasida di Jordani, dungi di topotibi dosa nasida. Alai dina ni idana toro parise doho saduse manopot padidion nai, nin nama madok nasida. Hamu anak niulok, isedo na mangajari hamu, pasi dikorimas naro sugut, nang perbuehok kamu ma natama, babua naung muba rohamuna. Jala sotong didok kamu dibagasar rohamuna, si Abraham doa manami, ay hudok ma tuhamu, terjadi debatado anak di si Abraham, si anak kabetuon. Anu ngapola pe takke tudaling niak kahau, ope si tabau ma nasahau naso merperbuehun nadinggan, jala si dawuhonoton tuapi. Ia au, aek dohuri dihot tuhamu, madokon paubah roha. Alayat dul gumugudo naro siap pudiku. Gari mabuan si patuna, kurang tamadu pe au. Didi honon ni ido tuhamu, todi perbadia dohot api. Di tangan nado purpuran, payason nama perdigian na, papungon nado emena tu sopo, alai tutungon nado anggohorak kami, tuapi na sora mitop. Ima sahana. Hamwaka manginang, hahang di pinaribot, jumulma pinasahat, tabi selamat Advent, sian hami sudi pangula di huriatot tuhamuna, hurian itu hatta. Selamat Advent madita saluna. Hurian itu hatta, Minggu Advent, sian hata Adventurum, lapatanna may mahon. Jadi di bagasak konteks ni napay may mahon dohitan waeng di Minggu Sadarion. May mahon hatutubun itu hatta.
di pesta Natal na tongon tatomu-tomu satokin nari. Alai lasu dohita maratfen pai mai mahon haroro ni Tuhan Yesus na pedua halihoni. Alanido ikonarong konyan adul marasing minggu adven doho pesta Natali. Di minggu adveni diodol hoddo songo dia masikap na may mahon. Alay meludung di pesta Natal guarnama marpesta mahita marudupulup. Di minggu adveni mangodol hon minggu pangaradio didiri. Alay di minggu pesta Natali mengulup pon las nirohata na sumurungi. Songo dia masada ina may mahon sada ama na nihaholongan ni rohana naung liling dang mulak jalado hinorohan niya kaparkarjuar rupani tarhira songo ni do ngulu na marat fenon. Pasti moloholong rohani sada ina diamatan naung liling dang pazupang ala niya kaulaw na maragam. Dung martelepon matay siyan bandara ni Papua misalnya mak nganeng borhatau dari bandara inna rupani naturan namo dohod dokyan inatay pitor zong mak itor markaca memana tu siamun dohod tu si habirang ala dang lomo rohana adong tihas didapot amatay duk saha ano di jeb. Sa boy-boy no sempurna ro pangaradion na. Bahkan tuk solomoro hanan ng kapala sa titik piadong bilok di simalulong nga. Asa tung sikop las nirohani amatay madjak kondo manopot ibana. Di pature persurina. Di paiyas pamatanga. Doho jabu pe disapu uli, doho alaman. Unang adong nang gosade pe niya bulung-bulung di si. Manang bungkus ni permen. Asanggiat tungias saluhu na dapotan. Las niroha ulupulup ibana. Dinaro na nihaholongan nirohana manopot ibana. Di bahanido mingguat fetaupe songonido manomonomong Tuhan Yesus na tubui mangodolhon pangaradio diri koreksi diri memeriksa diri bercermin diri berkaca diri kadang-kadang mungkin sada ina nahuduhan jalan natongon mengalop pa dungi lokok marupani nyon nahadagwar nyon na itoruni hudonon tubuhina dungi haulon na mamatay ditiki lokoti tangarongi dang lomorohana haulon na amatan haulongan ni rohani molorotak godohot dirina ikon na dumingkad doho angur sudi asa tung sikop las nirohana. Iban na sa sitongang ko di pa napaso kita wakada mga dain ng taingot dope di minggu advenon molo asi rohani Tuhan tabba marupaniak kabasa-basa tabba perbueni porlak perbueni kopi doh lan nasing di pasisi keluarga mediba manuhor cet dungi dicek majabuna nang rotakian gabe tiur nagulapian gabe torang jala dorang somacet jolay sapu mak adong rabang-rabang di suwi-suwi ni jawi di sapu meng mula dong disiak kasarang ilaba-laba doho may di sapu
asa gabe tok tong tiuri bana laho topoton na bongotan na di pardalanan ni nguluna. Alani minggu at fenot sa sitong nga olopolo bood diak ka na mga radi. Alay diak ka na sa mga radi, boido at fenon gabi haw urahan. Tersongon sa danak, molo madapat ujian, molo so mga radi do danahom mga dupi ujian ni, saya tangyak konod-nodo guruna marsai majonya Tuhan guru nami mersugut. Yesui mulo marsipi day bana madau main yani mana. Asa unang saut tami ujian. Alayang gurunggo mga rade do ibana tangarong di bana si haibiran na. Murup pa ibana sinok goborngin na. Jala mulubunya di surarohana humatok petahoro. Ay nung nga rade ibana laho manurat akasukusukun ni guru. Tu ibana di na ujian ni. Hamuna kadamang dohot day ng songonino ng si Johannes padidi di turpuk taon, tudos tu patuzolo ni bohi ni Tuhani, manomunomu mamukadalan di Jesus Kristus Mesias na naingroi. Ibad duzut, digwari do ibana si totas nabur di dalan ni Tuhani. Ima si Johannes padidi. Patuzolo. Sa halak tokoh. Tinubuhon ni inana si Elizabeth. Doho among nga si Zacarias. Patuzolo ni bohi Tuhani. Sada tokoh. Nang pelumabat iba na sorang. Nang pe sekel zo di mulana di rohani si Zacarias doho si Elizabeth. Alay dung seorang ibana nang pelumabat, dia ternyata bukan sembarang anak. Dia orang hebat meski lama ditunggu. Doho don nang apul-apul tuhita kadama do dai nang lubo biak kaina atik tu lumabat di palumeh debata di hamua kadat danak. Atik na tongod di parade de bataro aka anak kon partogi ihaduan. Si paradiota marhite-hite hata di debata si memehonota. Tagan diaka si ubew ni natoras na ibana akada danaki. Hamuna kadamang doho dainang si Johannes padidi do suara na zau-zau di halongonani madok pauba hamuma rohamuna. Ay nunga zonok harajaon banua gijangi. Songo dia mahita pauba rohata di minggu Advent na padua honon. Sauti nga adong majotulu. Parzolo pauba horoha hita marhite-hite mangukap rohaton gabe akka partoruk ngiroha gabe akka naserep marroha. Songo si Johannes Padidion toruk rohana serep rohana patuzolo di bohi Tuhani ibana. Alay tok tonggo diula ibana na saulaon na pinasaha ni debata tu ibana. Gari pahean na pedo naking ibulu ni uto. Hohos na hulikuling. Si panganon na pe si hapor do. Doho si tuak ngiluba di halongonani. Dia na dong di halongonan. Si hapor si tuak ngiluba. Ibulu ni uto doho hohos jiko tinga. Ido dihasabapun ibana. Ido diparhazop ibana. Dan ilulu ibana saksang diparhorsihan. Ala si hapor doadong disi
Situa ngilo baru adong disi ima dihasabab perrohana. Zalaima dihamalautehon tuadupan di debata. Suara na zou di halongonan. Nuaeng halongonanon totu dang Israel beon. Dang di gurun pasir di Judea beon. Alai halongonani ima rohatta sinuaeng. Halongonan na so tubu manengaha. Halongonan na so tubu behata ni debata. Halongonan na tungil jala harsang. Alarang mangolu zot holong ni rohai di rohat tabi. Gaibe tungil may bana. Gaibe harsang may bana. Gaibe halongonan ma. Rohat tay zot dibain akababain at taon. Alayro debata marhite si Johannes Padidi siyan halongonan ni Zuzu. Asaolo hita mamornohi roha na gabi halongonan ni. Gabi roha na uli, roha na marulupulup, roha na marlas ni roha jala torukbi rohatta lububi di pesta Advent. Mulut aja hazo hawa kadamang do day nang nakindiay sa pulusada. Didok disi au ay do didiho tuhamu madoko pa roha. Alaya dul gumugo do narosya pudikku gari babuwa si patuna. Hurak tamado pe au. Gari mabuwa si patuna. Di Injil nasin didok gari makarhari tali ni si patuna. Tak patu tibana. Ima ala ni toruk ni rohana, doho serep ni rohana, hape nunga patujolo ni bohini Tuhan ibadah nian. Hape mabuka doho makar hari tel ni sipatunai, dak talup ibadah dietong. Ulaw nakasar, ulaw naliaro makar hari sipatuon. Alani adong dosa da tradisi Rabbi Yahudi di dunia Timur Tengah kuno madok. Seorang murid bisa mengerjakan apa saja kecuali membuka tali kasut sepatu dari tuannya. Jadi terhubayak kosonom marako baranyon. Roma sada tuan sian luar tujebu. Dungi hudul may mana kursi angka kaki mana goyang-goyang. Dungi Roma pembantuna mabuka tali ni sipatuna. Tarsoni mabinayakon si Johannes Padidion. Alay dokon mangulahoni pedang patut ibana. Ala ni serep ni rohana. Dibahin doha kadamang minggu pesta Advent. Sada partikian na leket di odihita pa ubah roha. Marhite-hite na martorok ni roha hitabi, marserep ni roha, daw akka sigijang roha, daw akka si congkak, daw zulmana angkuh, siya tonga tayo ni huriata, siya persaurata ng siya keluarga pe. Napaduahon pawahor roha hita marhite na rade manopoti dosa. Radi manopoti dosata diaya onom didok. Jadi dipadidiho si Johannes menasida diaya Jordani. Dungi dung ditopo tibe dosa nasida. Mulut apadumu tu poin nomor sada. Lapatan na jolma akan natoruk marroha. Doho na serek marrohaido naolo na tahu manopoti akka dosana. Tang mungkin boya kasigijang roha olo manopoti akka dosana. Ikon na serek berohana. Ikon na toruk gorohana ro tulanggatan ni tuhatai. Maswada hodirina
mangido hasesaan ni dosa na siya Tuhan. Molo tapado mo sa tokin to Jesaya biddo 40 ayat 34 di si parezet hamuma akkaduluk. Pahornop hamuma akka namar betul-betul. Pahornop hamuma namar nakok tuat. Ikon gabe rura tanggurung ni dulu. Akka namar betul-betul tiboy parezet. Akka nagijang. Alay nang gabe rura nang tertekan. Nang honatidos ikodoh mo sa angkaton. Asa gabi marulupulup rohani tuhatan na nang roy. Behado tutuhita di minggu Advent na pedua honon. Adong ko momentum khusus dihita. Siyan nasa roha manopoti dosat tabi tutuhatay manangdang do. Manang di dodo ni pesta Natali do hita kay betang adong betik kinalehet. Ro marsoba tuado pandebata mabuan nasa dosat tabi. Hamuna kadamang dohot day ng sedia canggih petaho teknologi komputer dak siya sanggupon manulu dosat ta. Holan hita ro nama moto dia madusat tabi dia dupan ni debata. Garis sinal laser misarla boy masulu akasahita. Alayang go masulu akadusata daktar sulunay. Molo sanggup sinar laser manulu adong manang naganza di bandara rupani sebelum masuk kita tu bagasan. Alayang go dosata dang tarsulu ni sinar laseri. Alayang gorhata tersuluhi tadui. Jalabuy dui tengok biak kadusata akka ahama magota. Idoban na dodok tumazom roha perbagasanon siya nakasinar laser na dongi. Alabuy do tasulu dia makadusata dia haurangatta naikos si topototta dia dupan di debata. Hamu akka manginang rodo akka zolma manopoti dosana tu debata marhite si Johannesi ro. Mulut taida di ayat 5 rodo pangisi ni Jerusalem, rodo pangisi ni Judea, ro pangisi ni Jordan, ro dia ka Parise, ro dia ka Saduse, ro manopoti dosana, jala padidi hodirina Tuhamu bau ni roha. Monoro siya Jerusalem, siya Judea, siya Jordan, Paris, doho Saduse, naeng doho tita ng perhakabipe mina sudirmanon. Ro manopot tuhatay, manopot tidosata tuadupan ni Jahuba. Jala mo ido koro siya Jerusalem, siya Judea, siya Jordan, Paris, doho Saduse, lapatan na iya Tuhan na tapay maimaon, dang hola Tuhan na sektarian. Alay Tuhan na universal do ibana. Tuhan ni sadok portibion. Tuhan ni nasa zolma. Tuhan ni nasa manusia. Dia dupan ni debata. Marisuang mahita. Ro manopot tuhatay. Molo mulak kita siya bagas zoroon. Sozolo taukap rohata manopo tirusata tuadupan di debata. Alay martua marolopolo mahita sa luhuna. Suksuk nang las ni roha dihita. Molomulak kita siya bagas zoro ni tuhata. Tatopo tidosata. Dilihot debata hasesan ni dosa. Gabi akaparbuhi na minar mahita. Dung mulak siya bagas zoro ni tuhata. Napatuluhod jala na parpudi
paubahor roha hitahuhut marperbuehon natama. Jadi marperbuehon natama dosada hapataran ningoluna paubahod dirina. Jadi hamu baud di diri dang kesing, dang bagian luar, dang ilu-ilu sabing, dang natumatangis sabing, dang na perayaan seremonial sabing, alay marperbuehon natama. Didok naking dia 10, nunga pola ape takke tudaling niya kahau. Ope, sitabaw manasahau, naso marperbuehon na dinggan. Jala sidabuhonoton tuapi. Sitabawon, jala dabuhonoton tuapi. Awala perhuta-huta wamang akainang iterhuingot do tikihya di jolunio pukwau di huta menua kopi. Jadi molo ditugihon iba tu porlak huhut medabuh taru-taru tubona ni kopion say Roma o pukkuworu nahinan. Dipipili ma deba rating kopi i. HP nabagakan idaon anggo bulunga. Jai say ponggoli. Jai sanga may do rohaku ngalilura opukon. Say pinabay taro-taro tuburan ni kopi. Say dirating, say pabolokone, rating kopi na ulyon. Dungi gabi huhabrani humma, lujanay hitaw pumabay taro-taro tuburan ni kopi on, ang gotong ko sa pabolokonom waka, dakkanay. Nang pinagsikola, opuk ko na tuwa-tuwan, tama SD pedang, alay do iba na ma. Mololomorohan ang marperbuye kopyon, ikobarani do iba mamonggolyon. Nang pehirana sotiala roha mamonggoli ratingay. Alay mololomorohan mamereng kopi mo marboras, ikot taluhonom mo roham, dungi ponggoli ma ratingi kopi na sumarper buhay. Oma guarra dakkagila inda matiki. Dakkagila ben na guarni, dakkani kopi na uli bulungaon, alay dakka holo marboras. Jai mo lo pinasobu-sobui, sude pupuk na masuk supalay tuburan ni kopi on, say hola mabebulunga madenggan, uzung adang-adang besu palay kopi, turat tinggi na marbunga do nalaho mabahen, boras ni kopi i. So ni mahita madakay, akarating ni perngulutan na sool marboras, marperbuehon na tama. Nang pesong na maolo, ikom mga ratingi i. Alay, asa tao marperbue, songo kopi sinaking, memang ikon bolok kono toldo. Akarating-rating, holan pauliulihon bulunga, hapedang mangalehon parbue. Hamuak kadamang doh day nang sada siya parbue, taida mo jolo sa tokin Lukas 10, ayat 10 rodi 10 sada. Ay baga ko tayo bigyan mo na sa system taon. Terbigido inang tupuli tayo. Ala sa system na baro rupa ni. Orodo lam ibaro gabi hurang bagak. Mama baga ibigay mo tupuli. Lukas bidutolu
ayat 10 rodi 10 sada. Songo dia mahita marparbuehon. Jalai senai ko marparbuehon, parbuena tama. Taida mazo Lukas 10 ayat 10 do 10 sada. Raptazaha mazo kamang. Tolu iya. Gabe sukun na toropi may bana. Dia mama bainon nami. Jadi dia lusi manasida. Namar 2 baju. Dilehom matu na suadong bazuna. Jala na upeop si panganon. Songonima dibain. Tuakan na torop. Ordo. Perbuena tamani pertobatan. Dido si Johannes padidi tuakan na roy. Namar 2 baju. Dilehom matu na suadong bajuna. Anggo hulala dila marita nak kola 2 be ke baju ate. Ada 20 o 40. Momentum ni Advent, momentum untuk berbagi. Apalagi hari Selasa hita, ibadah penguatan tuak kadongata na terdampak banjir. Au yakid dong agudang habis sepengi alahon. Lamari ni alaho pengai ko gati ala diengge aihi. Tupa adok yadora 2 tolu kawaya nauli do barkot na. Barkot do borkat do. Di lamarina. Alenga di bamago iyak kamanginangate. Di bawah ini dihamuak kadang do dinang na terdampak tu banjiron. Molomago sada ka borka muna Roma 2 manang tulu gatinir rabon. Beha carana. Mulu sudehi tanak kini mangoloi jamitan ni si Johannes Padidion. Madok nomor 2 baju. Dilehom matu na suadong baju. Jalan na upeop si panganon, songonima dibain. Iwan na tong hubayak korpani, akan na di basa-basa ho debata, tuhamu akadamang dohod dainang gok pasu-pasu, si pata tu gihok kamu hami borhak tu yayasan, tu penjara, laho rak mangan disi, do akan na yatim piatuon. Una kola dile Polonia. Alay mo tung do pesi ihu manyamu se tua kayayasan naso merdihadihay. Ima perbuen Advent. Perbuen tama di do debata tu hita merhite-hite zamitao. Alay daksongon hiado pengalaman nami padita di Sibulga. Ditikiri jamita ho songonon itoro magelengay. Bah, jamita di bapakku mulong 2 baju. Lehono masada tu tunasing. Apalagi bapakku padita awan akon na ikon hubay bajon non las rohani bapakku. Dungilame mana tujabu iboto mana ma 2 jasnari anong depedisi. Ibuak ma ilehom matu. Isuku bapa nama, ngai dia jas susranari. Ima bapa, Allah hubiginak ni zamitam. Mulu adong 2 lehono masada. Jai nung ngahule sada jasmitu. Napugusi. Aha maidok amatay. Imuruki ma anak ngai. Aidang tui tay. Tu halahad doi. Alero magelengay maddo daong bapa. Doh do itu tuita. Iben na hado pengalaman neopui gehem nomen gehem siahan. Alasada sian pimpinan ni HKBP na paling sederhana terbarita di HKBP ima opui gehem siahan. Dia menorojol ma
Opu ngasongon na roahuida jasmi. Beta majo tutukang zait asa tagatti. Ahay dokon dakpola. Ano gabe sopola nung babak ko benom muhaduan inna. Dirak kaya oloy ben. Alay sa tiki mazom rumah opuy boru. Ujung na lay boto na makaholong yon dangolo puto dia ja tutukang zait. Sip-sip diukur majas naudi pajomurane. Marsugo nei manang na 2 minggu nari jong may simse tabatul stiljas. Ahamay dok opui on barita na nisuratun kembali kasta mamarupani. Ba narikot dui ba na dibayad di si. Alay nang gabi olo biba na manehenehe do mangido-ido alay molo siyan uka mirohan o sotarihot di jalo. Ima taringot tu namar sagi parbue ni minggu adven di ngulu ni akan naborsea. Ima parbue na tamasiulahon ni akan natorop. Dungin wang pidu tolu Lukas tolu ayat 12 Rodi 10 tolu. Ahama siulaon ni akasi salopeo. Akape munggu cukai. Akape kerja di pelabuhan. Akape kerja di bandara. Akape kerja di BUMN. Ayat 12 Rodi 10 tolu. Tong majorap tazaha. Tolu ya. Rodo akka si zalobeo. Padi di hodirina akka di dokma. Guru. Dia do si benonna. Gabe di dokma tunasida. Unang mabuat tamu. Lobisan niya turhon Tuhamu. Unang mabuat tamu lobi. Sanna niya turhon Tuhamu. Berbahagialah anak-anak gereja kita. Apakah itu di bandara, di bea cukai, di pelabuhan dan lain-lain. Di Dirjen Keuangan, di Kementerian Keuangan dan lain-lain. Alai merhiti namar advenon na bertobato di dokon. Unang buat tamu lobi. Sian na niya turhon tuamu. Nama buat na lobi do uban na di pahusor. Bensin. Tu pertalite gabe, pertamax. Mengoplos akan asopatu di bana. Dang na bertobat si songoni. Alay na mabuat na patut di bana unang lobi. Siya na niya turhot Tuhamu. Maka berbahagialah juga anak-anak muda. Yang sejak masa mudamu engkau hidup dengan jujur. Menikmati apa yang menjadi bagianmu. Dan tidak biasa dari awal mengambil lebih dari yang telah diaturkan. Dungi tuaka soldadu, tuaka polisi, angkatan, security, keamanan. Manang di hutanami, idok mon setting. Olo tumibo wibawa ni setengon sian tentara. Yang godunggo idokon dang bui si atuan ibain na buasa aido seteng esonin na dang butak taralo. Tuak kasi songono di pairo jala di pasunggulhon bidutolu ayat 14. Doh matok tajahasa inari ayat 14 rap tajahama. Doh ma akka soldadu menukun ibana. Ia hami. Dia masih benon nami. Jadi dia lusi ma. Unang masusai. Unang madobo. Hamu halak. Hasabapun hamuma gajimu. Adong tulu ate. Gumurang kohoroa. Holong ngirohan itu hati tu akka soldaduon. Tu akka angkatanon. Tuaka sitiop bodil, sitiop senjata. Unang hamu manusai.
ikon aman. Anggonunggo isinya dengan niba polisi, tentara, security, sitiok bodil, sonang pakalado murum. Aman terkendali. Dungi dokon unang dobo hamu halak. Jangan memeras. Dala daw masan hita kana kota. Apalagi ada kana kota na poso. Sa itong disungguli among ngayon nga daw opunga. Asa sayo ng olo memeras sejak awal. Ang gorong-golo mana memeras tiki me dapat tiki poso. Lammetua dua terus nama hon na memeras ulaun dia. Dungi dok hasabab pun hamuma nadong. Gudang gohubo to ka tentara. Dak pola sayo lo memeras. Halay suri anak kon na berhasil. Yesus suku marohana. Di ulang bulan ng anak ko sikola. Hape so yaw lo ako mabuat aka dongan nas. Bahkan sebaliknya aka pertani soni dot aka perpinahan miduk aka geleng jenderal di pasu-pasu jahuba. Ima marhite-hite ngulu na makasabab pon pinasaha ni debata. Natuluo mazouzo tuhita di mingguat fen na perua honon. Pauba hamu marohamu na bertobat. Marhite-hite na parzolo toruk rohata. Peruahon marhite-hite marparbuehon na tama. Dungina padua hon naking marhite-hite na radehi tamanopo tiaka dosa tabi. Di pasu-pasu Tuhan manang danak nanang terdiri tokin nari tu keluarga na dua dohok mahamu toktong maraatfen marhite-hite na mabuat danak sididionon marhite-hite buruzun rohamu na pataruhon madongani bana. Dia keperbinggu sekolah minggu di dia pinasida maringanan. Zala tu sudi aka perangkat pakubasyo nuhuriatan non. Dukon perbinggu tom merpungu satokin. Laho pasahatom mauliatin rohatta tuadupan di jahuba. Di sudi aka ulaw pakubasyo tasalilingon. Mulai sa nakaparhalado, sa nakadiwan aka seksi rudi sudi aka organ-organ pakubasi di tongani huriat taon.